eski gard nou ankor, on va dir, ankor imin par rapor a lasoz politik. Donk, vwala, nou fer enn break e nou retrouv Alain Bertrand, lider de Linion Popiler, dan kad enn seri demision ki nou pe propoz ou avek bann nouvo parti politik. E kan nou dir nouvo parti politik, nou ve dir bann formasion politik ki finn kree o kour de se 5, 6 dernie mwa. E donk, azordi, se Union Populaire avek Alain Bertrand. C'est sur Radio One. Donk, retour avek nou lemision Face à Face. Se swar, dan nou stidio, nou ena Alain Bertrand, lider de Linion Popiler, e nou pe propoz ou sa lemision la dan kad enn seri lor avek bann nouvo parti politik. Donk, Alain Bertrand, nou ti pe koz taler la lor eski Linion Popiler, li'nn anrezistre li opre de Registrar of Association, ou dir mwa li pa osi fasil, li enn zafer ase konplike. Li enn zafer relativman konplike, hein. Nanye pa konplike, dan labsoli. Me la, li paret li difisil. Li difisil e li souvan pa dan lintere enn parti politik al anrezistre li. Parski kan trouv enn lay li pou poul, zot ferm ou lasosiasion. Zot kapav fer ek enn sindika, zot kapav. Donk, me selman, mo espere ki dan Moris nou pa'nn ariv sa degre de pourisman intelektiel. E ou le dir mwa koumsa ki si ou pa kapav anrezistre ou parti politik, ou kapav anrezistre enn trust fund. Tout à fait. E trust fund ve dir tou kas ki vini, rant dan sa trust fund. Rant dan sa trust fund la, setadir ki se li ki organize ki manier li pou redistribie larzan par rapor a ou laksion politik, par rapor a ou laksion sosial. Me eski li gagn drwa, li gagn drwa tir kas depi dan enn trust fund, donn sa enn parti politik? Enn trust fund. Li pou enn trust fund, pou apel trust fund Linion Popiler, kouma li pou apele, pa kone. Nou pankor kone, nou pankor deside. Nou ankor pe travay lor la. Nou ankor pe travay lor la, parski ena, kouma mo dir ou, ena sa detay ki lie avek le transfer, zisteman, depi sa trust fund la ziska parti politik. Ah ben, mo panse ena bann trust fund a Moris ki ena bann long experyans, ou ti kapav, non, me ena ki ena li ofisielman, ou ti kapav sey gagn enn ti consultancy opre de bann dimoun ki deza ena enn trust fund. Bann parti politik ki deza ena enn trust fund. Sa bann trust fund, sa bann fondasion la, zot ena, c'est un excellent outil, un excellent outil financier kan ou servi li bien, dans le cadre légal, accountable, tout à fait. Légalman. Mais justement, l'avantage d'une fondation, d'un trust fund, c'est ki li pa soumi a enn sertenn accountability kouma enn konpagni ou kouma enn soz, li pa oblize, on va dire, soumet bann return. Right? Mintnan, nou, nou bizin trouv sa espes mekanism ki pou permet, on va dire, larzan sorti depi sa trust fund la, vinn dan Linion Popiler pou finans so aktivite. E bizin defini sa bann aktivite la. Ena laktivite politik, ena laktivite sosial. Ena laktivite de lwazir, kapav ena diferan. Laktivite sosial, dimin, mo kapav, Linion Popiler, dir koumsa, be wi, nou al donn sase makaroni tou bann dimoun dan tel landrwa. Dan tel site. E trust fund la, e trust fund la, li finans, li finans la distribision de makaroni ou de briani. Se sa ki nou pa le. Ou pa le sa? Non, non, non. Non. Mo pa interese ek sa, seki vini avek enn tel lide dan Linion Popiler, li pou gagn gran koudpie, parski nou pa baze lor lasistana, nou pa baze lor le bribe elektoral, nou pe anvi amenn... Demarke. Nou pe anvi amenn lapolitik otreman. Otreman, e demark zot, disting zot. Mo pou rebondi lor la, ou permet mwa. Nou pe demark nou, non selman o nivo de laksion politik, nou pou dir an zeneral, me o nivo de la konsepsion di parti limem, hein. Deza, nou pe fond nou, nou pe met an plas, dapre nou konstitision, e sa li konplike parski li ongoing, nou ena enn konstitision ki pe evolie ver enn konstitision federalis. Setadir ki nou pou konstitie bann federasion agos adrwat. A Moris. A Moris, dan 130 vilaz. Wi, pa kouma an Frans, bann parti sosialis, ena la fédération des îles ou la fédération de Paris. Ariv enn moman, tou sa bann federasion la pou elir zot reprezantan dan zot sirkonskripsion pou al dan eleksion. Nou pa kapav kontinie dan sa sistem, enn parti politik, ou mo kamarad Habib, mo donn ou enn tiket. Ou donn mwa 25 000 roupi, 50 000 roupi, milion, milion. Ah ben, mwa, pa donn ou, hein. Mem sa. Non, nou nepli kapav, on va dir. Donk, ou dir koumsa ki dan sak sirkonskripsion, pou ena la fédération de la circonscription numéro 1, la circonscription numéro 1 pou désign le candidat ou les trois candidats. E pa fini. Pa fini, à la tête de l'Union Populaire. Alain Bertrand inn kre l'Union Populaire. E mo finn bizin andos, malgre mwa, le mayo de, la casquette de leader, parski mo pa telman santi mwa ena lezepol ase larz pou amenn sa. Pou kapav amenn sa. Me, voilà, mo'nn inisie le travay. La prosenn etap, se ki nou ouver seki nou apel enn race to leadership. Setadir, ninport kisannla dan Moris, li kapav enn mason, li kapav, pe inport, pe inport, li kapav vini avek enn program. Postile, voilà, pou le post de leader du parti. Zisteman, Alain Bertrand, kan nou koz Linion Popiler, dan lespri de dimoun, popilerman, nou trouv enn sel dimoun. Nou trouv Alain Bertrand. Alain Bertrand lor Facebook, Alain Bertrand lor radio, e ou pa'nn dir mwa ou'nn kre enn radio, enn web radio. Se zisteman sa osi enn de bann bilan ki ou va dir mwa taler enn ti moman. Me dimoun asosie Linion Popiler avek enn sel dimoun, se Alain Bertrand. Eski pena bann lezot dimoun ki emerge, ki bann latet koni, ki dimoun konn zot? Koni, non. Koni dan zot landrwa. Personn pa tro. Non, mo le dir koni o nivo nasional. Non, pa vreman. Pa vreman. Pa vreman. Ou kone, se sa, an fet, Linion Popiler. Donk, se pa lespri de Linion Popiler, se de demande o sitwayin ki santi li, on va dir, interese par la soz politik, fer la demars. Vinn ver ou. Mo pa vinn rod ou, mo pa vinn trap ou lame. Ou pa fer bann kanpagn de rekritman. Non, non, pa akoz ou apel Habib Mosaeb ki mo vinn sers ou, met ou dan mo parti, mo pa interese de sa. Ou pou amenn mwa mem, vinn par mwa mem. Voilà. Voilà, se sa. Se boukou plis. E se sa, la, le demarkaz, se sa, sa koumans. Donk, se pa enn kestion de one man show, Alain Bertrand show, Linion Popiler. Inpe oblize, parski mo finn... Pou le moman. Wi, pou le moman. Parski mo finn design preske tout la striktir di parti. Mo finn defini le mod de fonksionnman, mo finn ekrir la konstitision, mo finn ekrir le protokol operatif par rapor o zot formasion ki existe. Donk, tou sa la ena lor sit web, hein? Tou. E donk, se kwa? Enn dimoun ki pe ekout nou la, li anvi al get enn ti kou ki Linion Popiler pe dir. Union Populaire. San pwin, nanye, hein? Wi. Union Populaire, enn sel mo, tire Mauritius. Mauritius. Pa enn stroke, hein? Non, non, tire. Mauritius, ti pti let, hein? Point org. Alor, kifer mo'nn met Mauritius, parski Linion Popiler existe osi an Frans. An Frans, wi. E dan lezot, o Kanada, e mem dan Linion Nasional. Voilà, donk, ki souvan kapav fer konfizion. Me seki interesan lor sa sit la, se ki li kontenir bann linformasion, kouma nou bann valer, kouma nou bann, kouma zot fonksione, kouma nou fonksione, nou bann metod, zot bann bilan finansie, nou bilan finansie, exactement. Donk, e an plis, tou bann aksion e nou bann priz de pozision par rapor a bann size, voilà, tou bann anze. Seki zot pou remarke, se ki pou linstan, Alain Bertrand li an tet, me la soz va sanze parski nou pe form osi. Nou ena sa, mo ena sa osi kom responsabilite. Mo pe form bann dimoun ki otour mwa pou pran an me la soz politik. Nou ena enn prezidant, Gita Sitchurn, ki li, se enn aktivis sosial dan so rezion. Ki tre prezan lor Facebook. Ki tre prezan lor Facebook. E donk, li deza, li ena deza enn reyonnman o nivo sosial, parski li ed bann zanfan o nivo de lalfabetizasion. E ena tou enn formasion, nou ena kat pwin, hein. Personn dant nou napena enn sou, mem mwa, enn sou lexperyans politik. Wi, me dir mwa enn kou, zot ena enn striktir, donk ena enn biro politik, enn komite santral, enn komite exekitif, kouma zot apel li? Nou pe ariv ver sa, nou ena enn lexekitif resere. Aktielman. Voilà, nou ena enn lexekitif resere. Nou ena donk nou prezidan ki apel Gita Sitchurn, nou ena nou trezorie, parski pou mwa se enn personaz kle. Kle. Li em detenir labous, wi. Donk, an la personn de Gaetano Jouanna, e nou ena enn prezidant de la seksion zenes, mo pa anvi apel li Lel Zenn, parski li... Wi, seksion zenes, ale, apel li, ou pa demark ou ditou. La seksion zenes, se Sweety Seechurn, ki li osi res Rivière du Rempart, ki est fraîchement émolue de l'Université de Maurice e ki pe pran à bras-le-corps tout enn seri de proze ki pou amenn zisteman nou bann mesaz au cœur des jeunes. E,